Yes, wow, wow. Hehe. Birfana aku nama, aku di jemput Birfan nama. Hello guys, welcome to Santa Fagla YouTube channel Adiman. Nengser gas kau ni Santa Fagla YouTube channel lau. Bori ni sibin aja, so ni tapi. Dah Santa Adiman, mau dong pergi mana? Dah Boria hibi saya kau dong pergi arna. Dah Mumbai dong pergi Adiman, Mumbai ni Sagar dong pergi arna Adiman. Dah nengser Sagar dekai na kita arna Santa Fagla Adiman. Dah naik mai thada Adiman video ko. Anjing lagi saya enjoy lapar deh. Hibi ni Adiman moza live na ala dah jadi moza ni. Mani ang tu dah sampai arna Adiman Santa Fagla ya. Ang bau dong. Angka punggu sangat semua arna. Mani asam punggu arna pun nane arna dah Mumbai apa yang. Anda ni hibi deh Adiman. Ang tu thang nu bapa Adiman asamau. Zaga perkun betul. Hibi zaga Adiman. Heavy Adiman zaga ya. Mani moza na ala dah arna. Mumbai ni zaga ya. Heavy. Nai dah Boria tungar na. Dah Beijing ni asam ni ka Adiman legufer. Dah nai heavy. Mama zaga ya. Fikir nai dah kaya bira. Nai bir baili. Kacung meni wong man dah kaya. Nai betah Adiman. Apa di? Heavy arna. Zaga ni heavy kamu jana ala dah sampai mani yang na. Jar hit zaga. Nai lamai thah Adiman roh. Heavy zaga dong ni. Asam ni man ba bi nunggu Adiman. Leng deh bindas. Enjoy kalam deh. Gari prasa ada arfi mah ada. Konta. Fudahlah. Nungkaya ke singon tu dah. Nih. Heavy zaga ni. Wow. Heavy Adiman. Heavy. Gas. Jantai Adiman dah Mumbai dong pergi arna. Heavy wow, bar khulek. Bar naijeng. Masih kumai na jaga mah. Heavy, ni ambil isi. Gejanan tangan dekai ni arna nisna. Ontai tenter gubu arna Adiman bini ya. Beriba kalian pang badai nubai neng. Ontai mas song gubu. Arti kagan suci. Ayo tangan dekai ni yang nisna. Aku mana ko? Yes. Asam ni manusia biar pakla jadi. Aku pakla jadi Adiman nubai. Yes, wow. Hehe. Birfana aku nama, aku di jemput Birfan nama Adiman. Extender mana? Khusus kalam nani babu. Lasi arna. Yes, wow. Ni baru tanah ini arna Adiman dah. Acing boleh muna lemaro. Bedi Afrika kan, ro. Yes, ro. Pura bar panang gomba deh, nerai. Yes. Ha. Di mana? Wadilah. Ini zaga Adiman, moja kalau rokok, kiwi, Boria. Yes. Heavy Adiman, nice zaga, heavy, nice. Everything dah dekat deh, Boria bus. Yes, zaga Adiman, bye. Zaga ya. Unik Fagla.
honi jauhnya lama-lama tabayang honi pagala ini ada ibu mau jadi ala dah amu dah kena ala dah bayar na honi pagala honi jauhnya lama-lama tabayang honi pagala yes Korea mari kita jalan ala yes ini jalan ke biasa di luar sangat lah गोसोथोनाया हिनजावा लादो आरोना गोसोथोनाया लादो नैबेयाव थादो मा होनोमोनलाय गोसो थोलायनायनि खोथा सावरायदो आरोना ओरैमोन नैबे जायगायाव नङाबा बे जाय सिंगोलफोर आरोना माने गोसोथोनाय गैथ'वा सिंगोलफोर बियारा लादो नोरै बिन्दास जिरायदो लोंदो आरोना ओरैमोन बोरमावखौ होदो गोसो बायदि लों गोसो बायदि जानाय इन्जय जेबो गैया गोसो बायदि दा जोंनि आसामाव बिदि दंनाय मोनबा मानो थाखाय बे आसामसो जानांगौमोन बे आसामसो जानांगौमोन आरोना जिखुनु जादोआ आदैमोन बरिया जायगा माने जिखुनु जादोआ जानथाया नोंसिनो हागौखिनिखौ आरोना भिडिअ लाबोबाय थानो नाजागोन लाबोनायाथ' लाबोदों आदैमोन एबारनिफ्राय बरिया भिडिअ लाबोसिनबाय थागोन आरोना दा नै आदैमोन हेभि जायगायाव फैबाय एबार नेक्स्ट भिडिअआव डेन्जार भिडिअ लाबोगोन आरोना आदैमोन बेथ' डेन्जार जायगा हेभि गोसोआनो फाग्ला जाखाबाय आरोना आदैमोन आंना बेखौ नुनाय लोगो लोगो वाव नुबाय आयै दाबायदियाव बा बरियाना जायगाया केमना बा बरियाना औ गासिबो बरिया जोब आरोना आदैमोन एस ओइ आदैया डेन्जारलै ओइ बेनो सुपारभाइजारा आदैमोन जोंना बिल होग्राया बेनो हेभि आयै सिथोब बेरसारजोब्बाय येस बरिया औ दै देरबोगासिनो दं आरोना आदैमोन जेसेबां बार बारो जेसेबां देरबोयो आरोना आदैमोन नङाबा दैया बे थब्लिसो जै जेसेबां बार बारो जेसेबां देरबोयो नुबाय नों दहाय फिसासोमोनलाय नै जेसेबां बार बारो बैयाव देरबोगासिनो दं आरोना आदैमोन नै जेसेबां बार बारदों जेसेबां देरबोदों नै मोसौ फाफ्लि जाबोदों बेखौथ' दा जों बर'फ्रा मोसौ फाफ्लि होनला आदैमोन नै फुरा हेभि नुबाय येस रेजेक्ट फैलायबाय आरोना बरिया केमना बा बरिया ना बरिया माबायदि मोनदों गोसोखौ मोजां मोनदोंना दे बरिया साफा भिडिअखौ आदैमोन बेयावनो दोनथ'नाय जाबाय आरोना ओमफ्राय नोरैबो दङ हेभि बुस्थुफोर ओरै जायगाफ्रा हेभि खालै आदैमोन गासिबो हेभि भिडिअखौ आदैमोन आं बेयावनो दोनथ'नाय जाबाय आरोना मोजां मोनोबा लाइक कमेन्ट शेयार खालामदो जेसेबां नोंसिनि अननाय मानि जेसेबां जानथाया नोंसोर जेसेबां अनगोन जेसेबां जानथाया भिडिअ खालामबाय थानो हागोन आरोना आदैमोन दा अननानै आरोना लाइक खालामदो साबस्क्राइब खालामदो शेयार खालामदो आरोना